May sa kaligiti na dakamat ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. iti State of the Nation address na iti bulan ti Hulyo ket iti panakapatalged iti benneg ti salunat. Itay laing bigat binisita ti Presidente kadwana ni Ilocos Norte Governor Cecilia Araneta Marcos iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center tapnon siguradwen ang natalged daytoy ken maipapaay ti mayan natop a serbisyo para kaligiti umili. Ti MMMH iti agmaymaysa nga Apex Hospital wenno kangangatuan a level ti hospital iti probinsya. Ditoy, kaya da nga akomodaren iti pasyente nga daan iti komplikado a sakit. Kuna iti ospital anasken ang maipayanda iti nadanay a suporta manipod iti gobyerno tapno iti kastakit agtultuloy met a matulungan da iti pasyente manipod iti Ilocos Norte ken iti agkapupay kadagiti kabangibang a probinsya. Ang hiling lang po natin, siyempre, gusto natin makompleto yung ating cancer center, mabigyan tayo ng brachytherapy. Pangalawa, gusto natin taasan yung ating MRI kasi ang MRI natin mga 7 years na. So kailangan na natin ng bagong MRI, masisira na anytime yan. Tapos, mga gamit po kasi na magbubukas na po tayo ng geriatric center, hospice and palliative, eye center dyan sa likod, mga gamit para dyan, at saka po yung ating itatayong bagong building sa pamagitan ng efforts po ng ating mahal na Pangulo at Congressman Sandro. Irakrakurak iti Administrasyon Marcos iti zero balance billing para kaligiti pasyente no sa dinno nga awan iti bayadan da medical bills. Kuna iti ospital, anabayagan ni patpatungpal dayto iti MMMH, ken umabutan iti agarup 20 ket 2 aribon iti nabenepisyaran iti programa kalpasan iti panagsona ti Presidente. Maganda ang implementation natin dito. Actually, hindi pa nasabi ng Pangulo niyan nung data SONA. 6 years ago, nung sinabi niya na yan, sumunod na po ang Mariano Marcos. So ang zero balance billing po natin has been going on for the last 6 years. Ang iba pa po yung MAIP, no? Yung MAIP natin noong February to September, ito po binibigay din natin ng gobyerno ay nagkakalaga ng 105.4 million na naibigay sa loob ng 14,000 sa mga pasyente na around 14,200. Numan iti pagkurkurangan ti bilang ti doktor iti MMMH, kuna iti ospital, adakelen tingin matuan ti bilang dano maidasig kaditi napalpalabas at awen. Maragsakan met digiti pasyente ken digiti pamilyada iti bibisita ti Presidente tapnon kitain ti kasasaad da. Dakkel iti panagyaman da kadagiti programa iti gobyerno para iti pannakapatalged ti benneg ti salunat. Kunada makatulong daytoy kadakwada. Kasi lifetime po yung sakit niya, Parkinson. Hindi po nakakalakad. Sana po makakalakad pag nagpa-therapy sa bahay. Malaki pong pasasalamat namin nga nagbigay po si Apo Presidente ng programa nga Zero Balance. Marami po siyang natutulungan gaya po naming mahihirap. At least po pag may sakit kami, hindi po kami mag-alinlangan nga pupunta dito sa Batak Hospital para po magpagamot. Iti daw dawat dagiti agtultuloy a suporta manipod iti gobyerno para karidi Pilipino as saan nakabelan iti agpa-ospital. Kabayatan na iti pananglagip ti maika 36th death anniversary ti amana ni dati a President Ferdinand Marcos Sr. Imununan ang nagturong iti Presidente iti Immaculate Conception Parish iti siyudad ti Batak tapnon atendaran ti misa. Mark Magdirila, Balitang Solid North.